My correct correct people, no be small thing o. Dem talk say Amanda don send serious warning allegedly to her baby papa Davido, say make e no add their pikin Eli join e drama and clout chasing. My correct people, before I go give una the koko wey dey this matter, throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, no fit miss am. My correct correct people, no be small thing o. Baby papa Davido and baby mama Amanda don put leg for one trouser because of e pikin when Davido blogger wey dem dey call Cutie post yesterday. My people, una know say I do that video yesterday. Some people sef even talk say why I dey address Davido as baby papa. I no understand o. Davido no be baby papa? Okay, the women wey e born the children, dem be baby mama. Then Davido come be single. No, Davido na baby papa, no be even baby daddy. If you call am baby daddy, that one too dey classic. Na baby papa Davido. Na im we go take dey identify am now. As the other women wey born for am, dem be baby mama, im na baby papa. Na so I talk. So my correct correct people, una know say when I carry that gist come for una yesterday about blogger Cutie, I come talk say this thing wey blogger Cutie post so, everybody know say na clout chasing. E come post am na when e come dey talk say Davido second pikin wey dem dey call Eli, say e dey bond with Chioma. In short, a lot of people when see that video yesterday, the thing surprise them because the something just come from nowhere. E say e dey bond with Chioma, say to the extent sef, na the pot wey Chioma for chop, na im go for chop. Say na where Chioma for sleep, na Eli wan for sleep. Ah, now I come talk say, ah, this one dey so sudden. How come this same Eli now sef, e no gree attend the Chioma marriage? Abi this their friendship na all of a sudden? My correct people, before we say make we add one plus one together o, blogger Cutie come carry the post, e come comot am for the page. So me myself, I come dey think say maybe because say dem dey give am woto woto. If una remember from my last video wey I do yesterday, I come talk say e chop woto woto from some people and talk say this one na damage control na im dey do. While some people come talk say na eye service. Then some people sef wey be say na dem be the money misroad people, the Chivido fans, dem come dey support am say yes, yes, Chioma is this, Chioma is this. So I come dey think say maybe as e post that post, e just dey look for where, you know, Cutie dey look for every avenue to take drag Sophia. I don't just know wetin Sophia do that blogger. I know say na Davido na im dey send am all those things because this person in question, e no know Sophia. Na every information wey Cutie dey drop about Sophia, na Davido dey give am all the informations. Yes, the something don too clear now. Even all those informations wey e give us about Chioma, how Chioma take write another man name for body, who dey knack Chioma, Eyo, na im dey knack am now, tomorrow na King Kata o. Even when King Kata talk say Chioma na things of the past, na this same blogger na im give us all the gist. Na now I come dey think am say na Davido, whether na im still dey give am that info about Chioma, I no know. Although no be that one be the topic of today. So e come carry the post, e come comot am. So me myself, I come dey think say maybe na woto woto wey e dey chop for the comment section na im make am e comot am. Some people no believe am because the something look so fake. Say, ah, you no show us picture, you no show us video. Even though say e show us picture and the video sef, nobody go still just believe am like this, except those one wey be say dem be Chioma faithful disciple, because the something look say na arrange dey arrange am. That girl na small girl. You know say small small pikin, their mind dey very very fragile. You can manipulate them anyhow when you want am. Their mind still dey very very innocent. So na later later later, now I come dey hear another gist o. I come say make I go do tafia. I come hear some gist from Amebo headquarter. Some insiders come dey tell us say, ah, say that post wey Cutie come comot am for e page. Although some people don already screenshot am, some bloggers, some people don carry the gist already. Just as me take carry the gist, so na so some people take carry the gist. Normally, normally na Chioma bloggers, dem no go disappoint na. Dem don carry am sharp sharp. Dem don begin dey paint am say, una see am, Chioma is the perfect one. She's a good stepmother. Na Sophia Momodu na im be no be the better person. E no wan leave Imade. You see as e dey bond with him, you know. So right now, we come dey hear say Mama Eli say e send serious warning to Davido say make e no add the pikin join their drama. You know say him with Chioma, dem be drama king, abi drama queen. Abeg, make e no add their pikin join am. He say that post when blogger Cutie post, when e dey talk say na Chioma and Eli come dey bond now. See, anywhere when Chioma for chop, na Eli wan for chop. Anywhere when Chioma for sleep, na Eli wan for sleep. In short, he say e don even divert Eli mind comot for im papa place. No be mama we dey talk again. Say Eli mama sef now come be like stranger to Eli. People wey hail Chioma, we know say na damage control dem dey do, but the something no go down well with Mama Eli. E say na very big disrespect to her for Cutie to post that kind thing. Although e no know Cutie, but everybody know say Cutie na Davido blogger. Na Davido na im come send the warning to say, abeg, tell your blogger make e carry that thing comot for her page. This one na disrespect to am. What are you trying to say? Say e no dey play a good role as a mother. That is, Eli now no regard her again as a mother. Na Chioma wey all of us know say Chioma no dey responsible as a mother, not even before and now. Because na wetin dem show us on social media na we dey talk o. Chioma no dey play the role of a responsible, good mother. Na the picture wey e put out there, na im make people dey call am irresponsible mother. So what are you trying to say? All the work wey e don do for this pikin body, una never post am one day. E no even dey worry because e no dey in competition with anybody. But now, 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 you dey tell the world now say na Chioma na im be the best. Say her pikin, when she don suffer for finish, e even prefer Chioma to her. Disrespect wey e pass this one, e no dey. Abeg, I take God beg you. Abeg, comot that post. Una know say abroad and Africa no be the same na. I dey tell una, most of una wey be say some of them, these Chivido fans, most of them, they no know Asaba Airport. They no even know Asaba Airport, not to talk of Murtala Mohammed Airport for Lagos. They no know am. But na their mouth, na im go sharp pass. If you do some things for obodo oyibo, when e be say government sef dem no sign am, na you are in soup, serious one. As Amanda tell Davido now say make e comot that post, make e tell blogger make e comot that post sharp sharp. Dem no add one plus one together, Cutie comot that post. If to say even carry the Eli picture put sef say, or e come put the video join sef, e for even worse for am. Davido dey respect everything when it comes to Western world because e know how the thing take dey play. Yes, my people. But if to say na Sophia now, dem go see am finish. Dem no go respect her decision. You see how Davido take respect wetin Amanda talk sharp sharp, dem comot the post. Because dem don already pass the message across. Trust Chioma bloggers now. Tomorrow now, dem go carry the gist just because Davido wan clout chase. He wan paint Sophia Momodu as the bad one by all means. No be Amanda leave im pikin so? No be Amanda, no be dey bond with Eli so? Why Sophia no wan leave im pikin for Chioma? That means say na Davido. That is, dem wan manipulate am as usual. But my question now is that Chioma no be mama? Why is it that na people pikin na im she dey after pass her own pikin when e take her belle born? Why she no dey bond with her pikin? Why is she not proud of her pikin? Abi no be Chioma born those children? Why is it that na other people children na you dey do longer throat put? If you think say all those stepchildren, you wan take them as your own, as we dey hear now say na you and Eli come become five and six, why rushing to have those twins? You hardly have time for those twins. Everybody know say you no get time for those twins. Sometimes we dey even dey pity for those twins. You see that cuddle, that warm, that love of a mother. Those children, I'm not sure say they experience am for Chioma one day. If they wan experience cuddle, warm and that love, na from Nanny Cuddle na im those children go enjoy. You see one single enjoyment, that carry wey mama go carry pikin. Sometimes pikin go dey cry. You go give am food, you go baff am, you go do everything. The pikin no go gree stop. But immediately im mama carry that pikin for chest, automatically that pikin go calm. If you be mama, you know wetin I dey talk. I no sure say Chioma children dey enjoy that moment one day because Chioma dey for club 24 hours. Now, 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 Na early now, na dem wan pass enter Sophia Momodu body. Just ask me, wetin Chioma wan teach Eli? With the work wey Amanda dey do for Eli body, although no be say she no dey try. When we dey see for social media, Amanda dey try in her own way, but you no go fit compare am with parental skill of Sophia Momodu. Now tell me wetin Chioma wan teach Eli. Before you know it now, Eli go begin dey carry tongue dey come out. Before you know it now, Eli go begin dey wear off shoulder. The kind cloth wey im mama dey wear am before, e go say no, because children, dem dey learn fast. Na wetin dem see, na dem dey copy pass wetin you tell dem. Because there is, Chioma no be good role model. This one no be say person dey try make e spoil. This is just the perfect truth. See am, dem come dey carry gist dey come say Amanda pikin and Chioma na dem come dey bond now. Wetin happen to Chioma pikin? Why not showing your own pikin to online in-laws for social media? Oh, una hide una own. Una say na wunshi wunshi na im full social media. Okay, na the baby mama's own children, na the wunshi wunshi hand no go reach their body. Okay, that means say Davido no value the rest of his children. As far as he is concerned, wunshi wunshi wey dey social media, dem fit visit all those one, because una talk say na social media na there wunshi wunshi dey, na im make Chioma dey hide the pikin. But why are they trying to flaunt other people's children? Why not flaunting their own with pride? Oh, my correct people. You see, any plan wey all these bad belle people dey plan for Sophia, na so the thing go begin dey backfire them. This na wetin QT post just for people to take drag Sophia. But at the end of the day now, the thing don change to wahala. E don hook for their neck like ogboloko. You see am? Just because of small thing wey Sophia just post, na im cause all this kasala. Dem dey always dey start the wahala. Na dem dey first dey start the fight. Chivido fans and Chioma and Davido, na dem dey first start the thing. But dem know say dem no get liver to take collect. Na so Davido drop lawsuit for Sophia that day. When Sophia Momodu respond, everywhere scatter. Dem begin dey cry. "Ah, ah, ah, you dey post your father-in-law chat here, you dey do this." Dem begin dey drag Sophia. Automatically, Davido become the victim. Na dem come dey cry. E come be like say na Sophia Momodu na even sue Davido. Okay, now, Sophia Momodu softly dey mind her business. She post something for her Snapchat. Na dem find her go her Snapchat. If Sophia Momodu post, e no dey tag Chivido, e no dey tag Sophia, e no dey tag Chioma, e no dey tag Davido. But na dem put notification, dey follow am, dey monitor every of her step. Dem begin carry the matter, dem screenshot am, dem carry am go their group. Begin dey gossip am, begin dey talk say na man na im do this one for am, na man do this one for am. If Tiwa Savage of all people, as she still gallant reach, anything wey she still do today, people still dey attribute am say na man still do am for am. Talk less of Sophia. All those one na old story. We dey hear before. Any successful woman na man na im do am. Okay, because say Chioma na man na im be her success for life, say she no get anything wey she go fit hold say, "Yes, this one na wetin I do." Automatically, dem believe say every woman be like Chioma. No woman go fit achieve anything without say no be man. Just because say na man na im be Chioma greatest achievement, automatically dem say na so all woman. Okay, even though say na man na im do the thing for Sophia, wahala dey. E collect your husband, una begin go dey gossip am, una begin dey throw shade, una begin dey write nonsense, dey write yamayama thing. As the same fan page now, when una take do all this thing, which all of us know say na Chioma na im dey behind that fan page. Their own, Sophia Momodu own sef respond, dem begin dey cry. Why una dey always dey start wetin una no go fit finish? If you see almost some of the blog now, when sense correct for their head finish, some of them, dem don dey make U-turn o. Many people don dey support Sophia. Imagine, see the massive support wey Sophia get. I no expect am. And you know the funniest part of it? All those massive support wey Sophia Momodu come dey get lately, na Chivido fans, because of the drag and the bad belle wey una don show that lady. Na im make am she come get all these fans. And the one wey come sweet me pass for inside, e come be say all these fans, they are all genuine. Genuinely, they love her. She no look for them, na dem look for her. Unlike Chioma and Davido, na buy dem buy all of them. Some of them sef, dem don buy their sense. Una no wan see anybody happy. Una think say na only una compound na im moon for dey shine. Just seeing Sophia Momodu happiness, the thing go dey give some of them heartache. Why? Why? As Davido no dey wan see people happiness, na so the fans be. Likewise, the Chioma. They want make people dey glorify them. Only them, dem go dey cut for people hand. Now, you no fit dey use Sophia Momodu pikin dey do clout chase. When Sophia Momodu talk this thing for affidavit, una think say na lie. You no dey see Imade take dey do clout chase again now. Now he come carry Hailey. Na Hailey now he wan come take dey do clout chase. All this love and bond wey him with Chioma come dey get with Hailey, where dem go before? Why all of a sudden? Hailey is going to 8 years, abi e don be 8 years already. Since when dem born am, na recently, na come dey get bond. You no see the damaging controlling is not damaging controlling. Wahala. Sophia Momodu go give a lot of people IPP. So my correct, correct people, if una go QT page now, una no go see that post again. The reason be say Amanda don tell the baby papa Davido say make he talk to a blogger, make dem no add the pikin join drama, because before you know it now, the Chivido fans, dem go go dey drag her. Una know say the Chivido fans, na one eye dem still take dey look the Amanda. No be say dem trust am. Even though say dem dey pretend like say dem like Amanda, forget story. The day when the thing go enter their head, when that scoin scoin the thing don start, the way wey dem go take gather Amanda, she no fit wahala, because dem no still trust Davido. Then their mind still dey tell dem say Davido still dey knack Amanda, which all of us know say if e be true, there is no smoke without fire. One day the truth go come out. So you no want that wahala now before dem go come dey drag am, dey drag the pikin. The Chivido fans, the truth of the matter be say many people dey think say this one no wan leave pikin for Chioma. No be because of say dem want make all those stepchildren make dem dey with Chioma. Dem want make their mama hand over the children to Chioma patapata, make the mama, make dem vanish. No be as Amanda now dem dey talk say e don carry Hailey give Chioma, say Amanda go still dey near im pikin. No, they are so insecure. Make Amanda vanish or she kpai. Na the same thing wey dem want make e happen to Sophia. Make dem give their pikin to Chioma. If you wan take dem dey do house girl or anything wey you like, you take dem do. Their mama go vanish comot for this world pata, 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 pata. Anything wey e concern Davido, the thing that e go vanish. Na that one be their wish. If una no know. So my correct, correct people, I go hang the matter and the tori for here. I just say make I carry update come for una. Make una know wetin dey play. So make una sef drop una comment below at the comment section. How una see am, how una think am. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.